Hake Ramchandra ni MLA Ranjit Forest TTADC ni CEM bono bo kaisa koktun sikya je TTADC wo kwbangma illegal Bangladeshi habai o jagao ST facility nawi kwbangma jaga dokhol khlaiye borok oro illegal babe occupied khlaiye thaisuk bagan rubber bagan kwbangma kistiro khai tongbaimani borok o jagao je jaga dokhol khaimani yagulo illegal babe Bangladesh Chittagong ni phaibiye hage 10 to phaine tongo burung amoni bisingbo kisa songka je ST tong ne rogbo borongbo phaiye je ADC area o ST facility chawe je o jagani agini simi ST tong ne rongni cut off khlai borok oro bangma facility nai tongo jaga dokhol khai tongo forest land tongmani a jaga ro hage bo kamio amti haike ha illegal babe habe je jaga dokhol khai tongkha amorongno details khlaiye koktungni bisingtei bo kasa memorandum yafarka TTADC ni CEM no Ranjit hage te kasa Tripurani forest minister Animesh bo MLA Ranjit kwbangma Bangladeshi illegal immigrant ayang santri bazar boga phasingo illegal babe jaga dokhol khai tongmani forest land no amorongno tui jai jukhei nainani bagai inquiry khlainani bagai bo koktun yafarka hage je Tiprasa rok hok khai chai hemine agi jorani simi hage je Tiprasa rok hapung hatai kwbangma ADC area o tongmani Tiprasa rok ni thai forest land ni andaro a jaga o kwbangma wanji bosong Bangladeshi hayake kwbangma ST Bangladeshi tongnai rok bo a jaga phaiye borok jaga dokhol khainani chengi tongutabo o jaga agi city ni simi Tiprasa rok tongui phai phaimani age o jaga thai rok agi chini Tiprasa rok hogrok khlai chai che phaimani age morong tabu forest land ni andaro toni woi kwbangma borok tep khai illegal babe dokhol khlai tongo amorong no thik khlainani bage tabuk MLA Ranjit heke Ranjit chong thik khlainani bage Tiprasa rok ni je jaga rok dokhol khaijak tongmani ADC area rok ni amorong no jajui khlaiye Kokborok salai tonglayo bongni borok rok kwbangma songka yango phaiye je Tiprasa rok ni jaga rok dokhol khaimani yagulo National News ni bisingtei chungnai ne 1971 nongni kwbangma article rok sijak newspaper rok chung manthogo je Bangladeshi illegal immigrant rok busuk phaikya or busuk torokha tai busuk joratei borok oro tongui tongkha tai borok si bisik tabukhai athar patar ke social media rok nongmani history rok bongni sini sawo bongni se o ha rok ni sawo kwbangma jatra patra ke sawoi chini borok rok no se onyo jagani phainya rok ni sai tongo age history am joto saimano borok joto na saimano notice ni borok rok saimano amoni bage to sing second Tripura ang mo chungi hani sanable notice ni kwbangma hastero अगर ये कुछ लोग त्रिपुरा में जब यहाँ के ST या फिर तिप्रासा लोग बांग्लादेशी इलीगल इमिग्रेंट के खिलाफ बात करते हैं बहुत सारे बंगाली सोशल मीडिया के थ्रू बैड कमेंट करते हैं या ST जंगली या फिर कुछ भी कह लेते हैं तिप्रासा ST लोगों को अगर ये लोग इंडियन है भारत की नागरिक है तो इतना घबरा क्यों रहा है भाई जो इलीगल तरीकों से आया है बांग्लादेश से त्रिपुरा में इन लोगों को तो वेरिफिकेशन करके पता चलने के बाद भेज देंगे तो ये लोग घबराता क्यों है हमने सोशल मीडिया में देखा 100% में से 50 या 60% बैड कमेंट है जो बांग्लादेशी इलीगल इमिग्रेंट के खिलाफ जो बात करते हैं उनको ही गाली देते हैं ये लोग मैं ये सभी बंगाली को नहीं कह रहा क्योंकि हमने भी सोशल मीडिया में देखा कुछ बंगाली लोग भी बांग्लादेशी के खिलाफ बात करते हैं बांग्लादेशी को धकेलना चाहते हैं जो इलीगल से आया है त्रिपुरा में वो ST हो या फिर हिंदू बंगाली या फिर मुस्लिम इलीगल होता है तो इसलिए सभी त्रिपुरा के लोगों को मिलकर हमें इन इलीगल बांग्लादेशियों को धकेलना चाहिए बैक कर देना चाहिए क्योंकि सिर्फ ST तिप्रासा ही नहीं बंगाली भी फ्यूचर में बहुत खराब जाएगा एक तो त्रिपुरा बहुत छोटा सा राज्य है अगर यहाँ पर ऐसे ही इलीगल बांग्लादेशी आते रहे तो यहाँ पर ओवर पॉपुलेटेड राज्य हो जाएगा यहाँ पर बहुत सारे पॉपुलेशन या फिर जनसंख्या बढ़ जाएगा तो यहाँ पर रहने में बहुत दिक्कत होगा सभी लोगों को मकान का रेट बढ़ेगा जमीन का रेट बढ़ेगा और जो इलीगल तरीके से आते हैं लोग वो लोग यहाँ की नागरिक बन के फैसिलिटी लेंगे SC ST जनरल बनेंगे और जो आप लोगों की नौकरी है ये लोग लेंगे तो इसलिए सभी को मिलकर ये इलीगल बांग्लादेशियों को धकेलना चाहिए हके नांदिखे तिप्रासानी खरकसा लीडर Chini Sat David Murasing Bobo Daily All Namrani Bagi 5 July 10 AM Bo Utter Get Hackers Double Man Simi Bo Aguli Simi Bo Lamresnai. Humoi Tinta David Langi
kaisa ang Bangladeshi illegal immigrant no hor yang tongmani kubuni haster go hor tongmani oro horjak yang tongmani amano horinani te kaisa ang Tiprasa accord te kaisa ang kai separate state agini simi salai tonglaimani greater Tripura amorong no tinta dabi no tlangi bo humai thangnai agulin simi Delhi jora hagi bini number akorok rijak Facebook ni bisingtei norok bobai contact tongna kha eng nawai contact ngna khai engi mano hage chini Tiprasa yok sanam na khai taung khlanya na chini Tiprasa ne manta sokte mana khai taung khlanya na nora am comment bising tiki shahar mano taung khlai ke ching yok sama man china comment bising tiki shahar di hage please taku bhuro nor video le nayo subscribe khlaya please subscribe khlaya di tai bell icon click khadi je pro katal video dawo nong noro notification sokinya ne bage hage video no saja khala di tai share khladi joto Tiprasa ni thani no amte hai kok thangai bkha pasana ni hage tinin biram suno joto no khulumbai ke hambai